Bon, si bo wak bek den historia di regata e temporada ku el a kuminsá, el a kuminsá ku netamente aktividatnan riba laman. Ta p'esei tambe e aña aki nos a konsentrá hopi den e parti di laman. Bo ta mira tambe aktividat a kuminsá ántes ku e dos amigunan pa ku a kompetí ku nan bote di piskadó pa un ka di serbes di Amstel. Esei tabata señor Domacassé i tambe Captain Don ku ta famoso tambe pa ku e hotel Habitat. Nan a kuminsá ku e konsepto aki e parti di laman. Atraves di aña, despues di dieseis aña ku tur e aña e kompetensia di lamannan entre boti piskadó i sailing a kuminsá, bo ta mira ku einan tambe a añadí e festival di anochi. Ta p'esei e aña aki tambe nos a rekonosé señor Torey ku ta un di e pilarnan ku a bin e konsepto e idea na nòmber di Lions Club komo e kòme den su ròl Komo presidente di Lions Club di Bonaire temporada ei a entrega un konsepto na e direktor di Ofisina Turismo Bonaire temporada ei Nicky Tromp ku e konsepto pa bini ku un festival di anochi i nan a bin ta organisa e temporada ei tambe. Ta p'esei e aña aki nos a dediká tambe mirando ku e festival di bira aun mas grandi i mas popular na e persona aki tambe na su dedikashon pa bin ku idea pa añadi fuera di kompetensia riba laman ku ta e kuna di regata e parti di anochi tambe. Bon e weekend ta jam pack. Anto e konta konta anto e weekend ta jam pack hopi actividad nos tin different performances nan mi ta para ketu atrobe riba esunnan den dia e weekend nan aki bo tin e parti di domino bo tin competencia tambe riba laman bo tin tambe mañan of awe tin tambe micro boats nan bo tin tambe actividad nan henter dia pues bo ta mira na cas di regata patras di mi ta Yen yen di actividadnan awe como custumber. Tur nos companianan local di Boneiru, for di bo telecomunicacion te bo awa di coriente etc. Fundacion Weg'i Number tur ta ei presente cu nan team. Tur e empleadonan ta liber tambe awe tardi pa nan por join akinanan. Pero tambe pa weekend performances wise bo por imagina nos tin for di Tishon, nos tin Jeon for di Aruba cu nos hopi contento cu su banda. Nos tin tambe presentacion di nos talentonan local mira Jaycee and Friends, nos tin Luis Moca tambe cu Palo Grande. Bo tin tambe Icons ku ta bin for di Kòrsou, bo tin tambe Earsize di Boneiru. Dus nos tin un kombinashon total, un programa kompleto na main stage i tambe e second stage. Pues mi ta bisa di bèrdat tur hende ku por yega ainda make sure ku bo t'ei, pasobra nos ta hopi kontentu riba e apoyo i tambe sosten ku tur hende di bèrdat a basha bin Boneiru pa join huntu ku nos bonerianonan e aktividat di mas grandi di selebrashon ku ta Regata.